ɛ bɛ ɣöö tëë go̱o̱ri, forget about it. Bɛ thokdu bɛ lɛp. Ɛnɔnɔ bɛ i̱ luɔ̱cdun mɛ naan ɛ ci jiɛn te dee du mi ken yɛ wä lät kä yio̱w. Ciɛ bi luɔ̱c jɔw nɔmɔ no matter what. Yɛn nɛy ti kɔn la ni lät. But jäl go̱o̱rkɛ lät. Wuni go̱o̱rɛ nikɛ jiɔ ni Kuoth ɛ wä ŋunkɛ. Cɛ bi ŋun, cɛ bi ŋun. Cɛ marɛ. Cakɔ nyuur yakɛ tet kɛ kuɛɛr buɔ̱ɔ̱r. Ca nɛy ni word mi cɔal i̱ ɣöö walay Kuoth ithin, walay Kuoth ino̱o̱ŋ ni nikɛ thaw ni diaal, walay mi Kuoth ɛ kam ji̱ nɔmɔ. Forget about it, guys. Thilɛ Kuoth mi ŋun jɛ. Dämɛ cia ŋä nɛn pay ɛ ben jäl. Cä loc piny ni bakä rɛy kɔ̱c ɛmɛ. Pay ɛ luny jɔw täm ti poth dee luny jɔw later on. Okay. Dee ben walɛ kɛ 12 yi Kuoth a wä luɔ ɛn duaŋ ɛn la kän yɛ duel lɛp cɛ wä a aleluya, a luɔy dhɔrɛ a bä rɔɔdɛ lɔ wä lɛ wee tɛr kä bä lɛ wä nyuur Kuoth ithin walay. Bɛ mi ŋun ɛ bɛ lɛ nyɔk ŋun ɛ jɛn na nɔŋ ciaŋ nɛn tɛl a wä ca ben. Mɛ kam ni ŋu ciɛ loth piny tɔnan. Wa tëk lɛ dikä tëk ɛ mi lat kɛ kä yɛn ciɛ mari kä Africa. Ɛn ɣöö pun i̱ yɛn ɛ wuɔ yɛn rɔɔdun cieŋ. That is ciɛ jɛn solution. Solution i̱ ɣöö bia rɔɔdun pur kä bɛl, bia rɔɔdun lät kä ti diaal kɔn lät yɛn kärɔ̱. Ɛ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ bi wee ɛnan gua snow ɛnan in te kä Europe. Ciɛ te kä America la nɛn yɛn ɛ kɛ wäŋkun. Ciɛ la nɛn ɛmɛ a rɔɔdiɛn moc kɛ jakɛn ɛ a rɔɔdiɛn moc kɛ köön i̱ wa thuɔr biɛl i̱ gɛth. Wa lat ni niɛn tëk ikä ciɛ lat i̱ tɔɔt ɛmɛ naan. Ɛ min te na thi̱n. A ro̱o̱t bi jiɛ kuɛ la ce̱t ce̱t kɛ pi̱th snow wä kä bi ŋot geri leth ni Kuoth nhiam kä wä naŋä. Bä mɛ wä go̱r bä wä go̱r bɛ i̱ dhil naŋ a puc. Ɛn ɣöö ci tet ku yiath piny kɛ lo̱w la̱t bi la can forever thilɛ mi cɔal i̱ bi ben. Forget about it. La̱t ti diaal la̱t kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɛ ti kua kren ni kɛ kɛ tet. Thilɛ mi bäkɛ rɔaadɛ a yio̱w ŋak ɛ riäŋ ɛlɔ̱ŋ a ni ɛn jɛ la yual ɛl kɛ naan ɛ kɛ ɣöö tëë yio̱w a tɛnɛ yio̱w cɛ kɛ kuany piny lätdɛ nikɛ. Mura mi ca turuk mi la ruac jiäk kɛ ɣöö tɛɛ ŋɔa gul gɔaa. Kɛ ɣöö jɛn jiööni yɛ lua̱ŋ rɔɔdun ya ciaŋ a cuël kɛ li̱em. Lɛn rɔɔdun lɛ lätdi kä ŋän ɛŋu ka̱n yɛ mɛl limɔ kä ŋuɔ̱t ɛ latdä ɣöö ŋän randun. Lɛn rɔɔdun lɛ lätdi kä the way yɛ dan ɛ lat ɛ ŋɔa. Lɛn jɛ lɛ tuaay ɣöö bia kä lɛ la̱t cakɛ cuuc. Yɛn muɔc diaal. Ji̱n ba i̱ kulɛ wel can. Ta̱a̱ thi̱n ɔ. Ta̱a̱ kä middle ruac latdä ɛ ŋän number one thi̱n. Ba i̱ kulɛ wel can i̱ lätdi na kɛ wi̱i̱ lɔc na jakä tɛth thilɛ ram mi tɛth lɔcdɛ. Let me tell you the truth, mi ci na lätdi kä ci na lätdi kä ci na lätdi kä ci wee wi̱i̱ la disturb la number one ram mi jiɛk. Ni ɛn pua̱ny ciɛ muɔr pua̱ny bi raar ɔ lɛl cɛ ruac kɛ ji̱ i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ tiɛ kɔn tiɛ la lätdi i̱ ŋu cikɛ bäk ɔ. Ji̱n ɛ cuucni, ji̱n ɛ suffering ni. Nyääni dia̱n mi yi̱i̱r wi̱du. Nyääni ɣöö bi nyuur rɛy kɔn ti gɔw. Nyääni ɣöö bi rɔɔdu ko̱ ti bi go̱o̱r lɔcdu jɛ. Nyääni ɣöö bi rɔɔdu ta̱a̱ amarɛ. Nyääni ɣöö bi gaatku ko̱ cieŋ thil jɛn. Rɔm mi ni lay gaatku kɛ kuän. Thilɛ mi gɔaa mi ku gaatku jɛ enjoy kä thilɛ mi gɔaa mi car gaatku jɛ ɣöö mara mi ɛ busy nɛ thilɛ time kɛ nɛy. Ɣɔɔ ni tɛmɛ bi nɛy wä jiɛɛrun. Ɛ min jac jɛ kä busy ɣöö bi nɛy lɛ wä enjoy. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ji̱n ɛ thi̱n ɛ guɛm guɛm ni kɛ run waŋ. Guɛm guɛm ni kɛ run waŋ mi jak wi̱du kä kac dementia du pua̱a̱r. Ala ɣöö ji̱n ɛ thi̱n. Cäri kɛ kui̱ nɛn ti kɔ̱kiɛn. Kä ni thɔr thɔr waŋdu nɛmɛ. Ken yɛn i̱ woc. Tomorrow gua̱a̱ ba nyinkiɛn ku jɛ ɔ ci wä rɔɔdɛ wä lua̱r kä ɔ ba wä guiy ni ji̱ la ɣöö ji̱n mëëdan ti wi̱ni diɛn mëë ci rɔɔdu lätdi kä. Kɔn yɛn tämɛ ku kɔn gua̱ni kɔn tëë kɔn tëë puɔr kɛn bɛl mëë puɔr bɛl thuɔ̱k kä cikɛ dɔŋɔ. A kɔn ni nɛnɛ walay thil mi a lät kä rɔɔdiɛn mëëdan. Okay, ca rɔ̱diɛn lätdi kä kɛ jɛn dhämändiɛn ëëdan ɛ tekɛ thi̱n kɛ ɣöö tekɛ cieŋ, tekɛ wi̱i̱, tekɛ ka̱a̱k, tekɛ bɛl, tekɛ rɛc ti lua̱ŋ kɛ gaatkiɛn kɛ rom kɛ kɛn ɛ kɔn. Ɛnɔnɔ. Lakin mi ci dhämändiɛn jiɛn ɛ ram mi diri ŋuɔ̱t moc yi̱n täämɛ min dee ŋa̱c ɛ ɣöö diri moc ciɛ dämuɔɔr kä ciɛ nyimuɔɔr kä ciɛ gat gul en kä ciɛ whatever. Kɛ ɣöö dämuɔɔr mi wi̱i̱ ciɛŋ ni yɛ kɛ moc ni ba useless ɛ thiɛm mi jäl yɛ. Irun mi wi̱i̱ jiök gar maar i̱ cɛ ŋä cui̱t i̱ thil mi bä ka̱m ji̱ bɛ go̱r bɛ thikin la ŋuäkdu kɛ ɣöö cɛ tin cam kä ji̱ cɛ kɛ ŋi̱i̱c. Dämuɔɔr ram mi deri jiök ji̱n wut like me. You need to do your own stuff. Ŋän ta̱a̱ kɛ my life mi la laydä kɔn a gaat kä ti kɛ laydu. Yɛn a gaatku. Nyuuri bi dhɔru bi ɛ lätdi kä cä i̱ bi rɔm. Ŋän ta̱a̱ kɛ ti la̱tdä go̱lä cä bi ro̱o̱m ni ji̱. Bia la̱th ni kɛ gua̱thni ti ca rɔ̱diɛn bi luäŋ thi̱n ni raan tɔ̱ɔ̱c ni yɛn ta̱a̱r maath ni kɔaŋ mi kui̱ gua̱a̱ maath jɛ thi̱n. It's not work. Okay? Kɔaŋ ti kɔaŋ mi maath mi li mi ni yio̱w kɛ ci yio̱w kɛ wä la̱t i̱ ji̱n. Do you think ti kɛ lay? Lay du janikä. Okay, yɛ la̱rä nɛmɛ yɛn maath kuani diaal. Okay, ti kɔn math kɛ kɔaŋ ɛ kä ran rɔɔdɛ lätdi kä kɔaŋ right time nan dɔ̱ŋ dit wä math yɛ mi ci rɔɔdu luäŋ kɛ lätdi kä. Ti kɛ dhɔru, ti kɛ gaatku, ti kɛ ciekdu, ti kɛ everything. Nyinku diaal ka guɔ̱mi ɛ jɛn nɛ dan ɛ la math gua̱ndɔɔŋni kɔn ɛ mi ran. Ɛnɔ nyinku diaal ŋäc jɛ ɣöö ro̱ŋ kɛ cäŋ thilɛ mi bi wa̱a̱ li̱em kɛ jɛ kä thilɛ mi bi wä tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱ wi̱caarä. Kɛn nɛy tɔ cam kɛ ti diaal tɔ ba i̱ la wa go̱o̱r ba i̱ nöŋ ba i̱ bɛ wa duel ba duel lɛ thin a yɛ gua̱n nyin cɛ ti cäŋ duac nan ɛn ɛ la ɣöö ba kɔandu ba kuur. Ji̱n ram mi thilɛ mi jäl kɛ ji̱ jäl ni jɛ kɛ cɛ jɛ laar thilɛ ji̱ yio̱w thilɛ ji̱ ŋu bi rɔ ruec jakä yɔ̱ŋ kɔŋä ɛ lɛ ŋu bi kulɛ tɔ̱w la duundu. Bi riaw ni ji̱n baaŋ. Bɛ ta̱a̱ ɣöö nɛnɛ bi lɔcdu wä näk kɛ kɔaŋ ɛ ciɛ ŋa̱c ɣöö tëë ti bi ba̱ny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yɔm mi wi̱i̱ wä jiɛɛn ti kɛ gaatku ti bi ba̱ny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛnɔ ti kɛ dhɔru mi ci rialikä mi bi ba̱ny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti kɛ ti diaal ti la nyinku. Kä kɔaŋ nɔm cɛ i̱ bi näk ba kɛ ɣöö ba i̱ keep kɛ cuɔyɛ kɛ nɛy ɛ tɔ̱ tëë ci lätdikä. Cu yɛn ji̱ lɔrä baŋ tuk ma̱th kɔŋä kɛ run tɔt i̱ bi wä tëë kuany kuany ji̱ li thap thap wi̱c carä ba i̱ ben rɔm kɛ ca i̱ dap. Tini na pɛn pɛn kɔru kɛ ca i̱ dap ɛ li̱w ji̱ lät kä na ca i̱ dap, do you think 30 ni kɛ nɛy tëë ca i̱ dap? Kɛ ɣöö mëë ŋot kɛ kuɛ̈m ɛ kän wumdu ni thony. Tini na nɛnɛ thony ŋɔni wumdu gɛr kɛ ni ji̱ kɛ na pini wi̱c mëë mi ci ku di̱t ci ben la̱th ni rɔɔdu kɔŋä. Ɛ li̱w ci ku lät kä kɛ nɛy tɔ ci no̱o̱ni katharɛ. Okay. Ɛ jɛn ɣöö lɔcda kɔn man i̱ gan ɛ jɛn pɛn pɛn an nɔm gɔ̱r yɛn i̱ gaat. Ayo wɛ cäŋ ɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ ɛ cäŋ ɛ nɛmɛ ɣä bi dɔŋ röm nɛmɛ nɛy dee lɛ rɔm ni ji̱. Mi cɛ jiɛ ɣöö lɔth rɔɔda a wä kɛ mal cɛ thim bi lät kä ji̱. Kɛ ɣöö tok ɛ ti jiäk jiäk ɛ kän rɔɔdɛ ni yiath piny. Ciaŋ ɛmɛ tëë kɔn ɛ kuaŋ kuaŋ kɛ kɛ gaat ɛ yɛn ɛ mi tëëk mi di̱i̱t mi te thi̱n ɛ ŋut te thi̱n. Mi ciɛ rɔm ɛ ciɛ nyuɔ̱th la ɛ cop kä run di 18 cɛ cop kä run di 20. Mi cɛ rɔ rɔ ŋa̱r ŋa̱r mi nyuɔ̱th rɔ du wuɔ̱r kɔr ɛ kɛ jɛ biɛ wä lɛli ɛ ŋut. Mi dee daam ni gaat kä Africa dhɔl a kuën kɛ kɛ run a wäl bäkɛl. Bi raan dhɔrɛ bɛ rɔm bi man ɛ jiɔ ma ji̱n gua̱n kɛnɛ man bi gua̱n ɛ jiɔ ma gat. Ɛ ji̱ la̱a̱n ɛmɛ gat nyɛ ŋa̱t i̱ ŋän kuën ɛ kɛ cien tɔɔt. Duaŋ ɛmɛ ci dapɛ ŋot ɛ ciekä. Mi la̱a̱r ji̱ moc rɔɔd kä Rakupɛ yɛn ɛ nya ŋueen ma ŋueen ɛ ci wä ruet ɣɔ̱k kä tɔ̱n jäk yuɔr pɛ yɛ kuën ji̱ ruɔ̱m dee lätdu. Bi rɔɔdu puɔ̱r ka lak lak da la jäl kɛ ji̱ thun wäthni kɛ kɛn ni jäl i̱ mony mony lät i̱ gueeni tëë nyier ŋuan i̱ go̱o̱ri. Ɛn nɛmɛ ci gat nööŋ ɛ jɛn ɛmɛ a rɔm. Bi man ɛ jɛ ji̱ la nɛmɛ nyin nyuɔ̱ni duni göl. La nɛn ji̱ la bun ji̱n tɔ̱ ɛ gua̱a̱mɛ. Luɔny kɛ ɣɔ̱k ti jɔ̱ɔ̱th thilɛ wär i̱ poc i̱ thilɛ rɛy mi no̱o̱ŋ i̱ yiër yɛn ɛn nyaŋ adi. Ca i̱ ruet ni ba ruet kä jɛ kɛ ɣöö ba bɛ moc mi la̱th kɛ thokdɛ kä ŋa̱t ɛ a ruet jɛ mi̱thi. Ci tëë moc kä lɛn täämɛ. Puɔ̱ny den täämɛ ɣä kɛ ci kuɛɛn ɣä niɛm puɔ̱ny gat ni ti bia kärɔm yɛn ciek. Bɛ yo̱ ja̱l nyam i̱ di̱i̱t. Bɛ gar guur bɛ yo̱ jiök kuën ni kɛ cien tɔɔt. Bɛ yuak guiy ni kɛ ci gɔal ŋueen ŋu mi wäk jäl ni kam cie mani. Kɛnɛ wä bɛ wä dhɔr gatdɛ wä cie gatdɛ guilɛ määth bɛ nyäkdɛ wä nyɔl liey kɛnɛ cɔwdɛ mi wäk ɛ gɔaa. Cɛ thuɔ̱k bɛ ja̱l kɛ free. Mi ɛ business woman bɛ thal kɔaŋkɛ. Go̱o̱rɛ ni rɔɔdɛ yio̱w. Bɛ rɔɔdɛ jakä ri̱c kɛ däär kɛ ɣöö jɛn ɛ päl liɛ di cäŋ ɛmɔ. Bɛ kɛ bɛ bi jiööni na cuɔm rɔɔdun dhɔr mɛ mëë dan dia̱ kɔn la̱t. Täämɛ ciek gatdä yɛn ɛ nyääkdä ɛ gua̱a̱dun. Ŋän ɛmɛ a ŋa̱c ɛ jäl thuɔɔkdä. Ɛ jäl ɛ la ɣöö free nyam di̱i̱t. Okay? Ɛ ji̱n tiek ëëdan ɛ la yɛn kɛ tiek mëëdan. Thilɛ kuoth mi bi ben. I̱ bɛ ŋɔaani bɛ la̱t. Forget about it. Nɔmɔ ba la̱r yɛ. Cuarɛ ro̱o̱du luuth kɛ run ti tɔt. Gua̱a̱th ɛnan from 15 years to run ti 40. Gua̱a̱th mi thil mi ci luäŋ kɛ lät kärɔɔdu thi̱n. Ɛ ji̱ la̱r ɛ thuɔ̱k. Gua̱a̱th ɛmɔ mi thilɛ mi ci luäŋ kɛ lät kärɔɔdu thi̱n. Thilɛ buɔ̱m dɔ̱diɛn. Mi ci cop kä 45 ala buɔ̱m jɔp thuɔ̱k. Bi ten ji̱n ayo, ai, ai, bɛ jɔkda ayo, yo, ai, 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 ta̱a̱ kɛ mual, ai, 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 jɔkda nɛ mi lo̱w ni nyuur. Bi cu ciɛŋ ni rɔɔdu la ŋo̱o̱th ni dɔŋ, wi̱i̱ dɔŋ. Thilɛ mi cɔal i̱ bi nööŋ kɛ buɔ̱m, forget about it. Gua̱a̱th mɛn tämɛ cu luuth ni lacdu tɛkɛ mi kui̱ in jɔɔy, i̱ tɛkɛ lac kɛ lam ni mi kui̱ in jɔɔy, lac kɔani, lac ŋuni, forget about it. Go̱o̱r ni ɣöö ji̱n. Luaŋni kɛn piny kɛn ti diaal tɔ̱ län rɔɔdu kä duɔ̱ɔ̱r. Gua̱a̱th bi kulɛ cop kä 45 ku cɔw ku la a, a, a. Ɛn cɔw ku tɔ̱rɔ bɛ tekɛ mi kukɛ wä käp kä thi̱n kɛ ɣöö bi yo̱ te yio̱w. Bi yo̱ wä kä jiämni ti kɔ̱a̱c kɔ̱a̱c ti la yor ni yio̱w diaal piny. Bi puɔ̱nydu bi ɛ wä pa̱a̱r la wä mi ca wä guɛc kɛ ji̱n ɛ la guɛc kɛ ji̱ loc i̱ gaatdä. Kɛ ɣöö ti̱i̱di kɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ yio̱w. Ɛ jɛn ɛn a nöŋ go̱o̱rkɛ cu ta̱cdu wɛth for no reason. Ɛ la riɛw riɛw ɣɔaa ti ci kɔaŋ cɛ yim buɔl thi̱n. Ba wee nɛnɛ walay. Ayo cɛy-tan, cɛy-tan, ay, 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 cɛy-tan cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ la̱t. Ni ɛn gat nyɛ ŋuɛn ma ŋuɔ̱mɛ mëëdan, ay, ay, ay. Gat mi gɔaa mi cäŋ ni jɛn ci cɛy-tan ɛ bɛ ŋa̱r ŋa̱r. Cɛy-tan yuɔ̱ɔ̱rkɛ kɛ piny kɛɛl kɛnɛ jɛn Jesus ɛn ku kɔn la pal. Ɛ mëë kän Jesus ɛ nä kä lätdɛ Jesus kä ti jiɛɛn mëë bäkɛ piny ɛ ka̱n kɔn ca kɔn nɛy ti ruac ti dee kɔn ɛ bɛ luäk. Cuarɛ ci ten moc kɛ gɔ̱k ɛ bɛ ti jiɛ lat muɔ mi tëëkɛ mi cɛ lät kä ji̱ bi jiööni jɛ ban deal. Okay, you deal with it kɛ different way bɛ rɔɔdɛ bar kɛ ɣöö jɛ la dualɛ kɛ ɣöö ji̱n mi ti kɛ strong personality. Okay. Mi wä ji̱n ni no matter what I will do it. Cɛ dee ka̱ŋ Cɛytan kɛ ɣöö kuey jɛ Cɛytan mi tëëdi. Ɛnɔ mëë kui̱rɛ kɛ cɛ kɛ Yecu ni wal ɛn puɔ̱nyni Cɛytan bi lɛ bä kän ɣän yɛ kui̱r jɛ. I need to try my best. Ɛ ŋära an Yecu 100%. But bä dhil kueer kɛ yɛ no matter what. Mi cɛ jɔɔy ɣöö ri̱i̱r ɛ nyin kän täämɛ ay bi nɛy kueer kueer ɛ bä buɔ̱ŋ ni puɔ̱nydɛ bä nyin kɛ ri̱i̱r. Ɛnɔ riet mɔ jɛn ɛn an dɔ̱ŋ bi lar bi move on, bi keep going, bi nyin ku bi kɛ lat. Nɔmɔ ba lar yɛ. Yɛn wun ti kɔn ɛn dɔ̱ŋ ca raan ga̱r. Ala ɣöö mi cɔal i̱ ga̱r min tekɛ wi̱i̱du ji̱ raan. Rep kɛ ni luthdu thilɛ mi dɔ̱diɛn mi nööŋ kɛ go̱lä min go̱o̱r ɣöö ba la̱r yɛ biali. Okay. Rep kɛ ni luthdu kä ɣöö bi kulɛ tekɛ dääk kɛ ciaŋ dhɔɔli ti la dɛp kɛ na ci na bi lɛ dɛp baaŋ bi raan dɛp kɛ reason. Okay. Ɛ jɛn a lot ga̱rä. Ɣöö ben i̱ keec kä ɣöö nɛnɛ ci mi ci rɔɔdɛ liŋ ci bi lat bi rɔɔdu guiy la ram mi di̱i̱t. Kɛ ta̱a̱ ɛ danɛ lat kɛ jɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn. Thilɛ mi yɛrɛ puɔ̱nydu kä thilɛ mi cɛ naŋ puɔ̱nydu kä nothing. Mi leny nɛy ti kɔ̱kiɛn. La ɛ jɛn the same. Ma naan dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ. Cuarɛ rɔɔdun moc kɛ believe mi different. I̱ tëëkɛ mentality mi dɔ̱diɛn mi naŋ ɛ yɛ thi̱n. Ro̱l ɛmɛ nɛy diaal ɛ ruac ti nɛy diaal ɛ jäl ti cikɛ yɔ̱ŋ. But ɛ jɛn ɣöö tëëkɛ level i̱ ti yɔ̱ŋ na thi̱n. Tëëkɛ level yɔ̱ŋ i̱ dumi guɛy kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɣöö nɔmɔ ci yɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ nɛy tɔ̱ ɣöö nɔmɔ tëëkɛ yɔ̱ŋ mi tɔ̱ thi̱n. Cuarɛ rɔɔdun moc kɛ la̱t. Okay. Thilɛ mi te puɔ̱nydun mi cuali ŋu puɔ̱nykun mashallah. Thilɛ mi cuali te kɛ diw gulä. Kä yɛn thɔɔli kɔn a ka̱n ga̱r ŋa̱th jɛ ɣöö nɛnɛ cäŋ ka̱n a ga̱r kä ci cop kä run di kɔn la run di̱dä. Ɛnɔnɔ lɛ ni nyin di̱dä. Okay. Cia rɔ̱dun moc la ŋän wun mi ca ga̱r nɛmɛ dee lɛl ɛŋu ciɛ dee lɛl why? Okay, ɛ liŋu yiër ga̱rɛ ɣöö dit nɔmɔ lɛl kɛ ji̱ lɛni tetdu kɛnɛ cärku kɛ lɔcdu. Ɛŋu naŋ ga̱r thi̱n? Okay. Mi thilɛ mi näk na thi̱n ɛŋu dee pen ɣöö biɛ lat? Ɔn mëëdan ɛ cieŋ na walay nɛmɛ ca dee lat ɛ wut nɛmɛ ciɛ lat wutdä nɛmɛ ciɛ lat wutdä nɛmɛ ciɛ lat wutdä. Ɛ ciaŋ rɛy cieŋ nɔmɔ. Kɛ ɣöö thilɛ ti ŋuan ti latkɛ wut lätkɛ kueckɛ rɛy cieŋ. Thilɛ lät ti ŋuan ti lätdɛ. Okay. Kɛ ɣöö ciek kɛnɛ gaat nyiman kɛ gaat man cɔwnikɛ kɛ man thudɛ ɛ kɛnɛ it kɔn rɔm kɛ gaat cieŋ. Okay. Dhɔran gua̱a̱mi thilɛ wut mi dee ben. Ɛ bɛ gatdɛ bɛ bɛ rɔm thilɛ kɛ ɣöö dee man dɔ̱ŋ gatdä. Dee dee te thi̱n ciek ɛ cäŋ lo̱w ɛ ciek gatdɛ cä gat gatdɛ cɛ ila lo̱w. La rɔm ɛ yɛ bɛ kulɛ rɔm kɛ lɛm ɛ jiääk. Okay. Walay kɛ lo̱w dan lo̱w man. Ɛnɔ cɛ gat gatdɛ cɛ ilo̱k. 100% thilɛ ciek mi lo̱k gat gatdɛ thilɛ. Lo̱w ni ciek gatdɛ kɛ ɣöö ɛ nya nyi ŋueen ma ŋu. Mi ŋäc ni man mi dɔ̱ŋ dee mi dhɔl kä man mëëdan bä. Hɛ ya kɛ nya nyi ŋueen ma ŋu dee nɛmɛ mi ŋa̱c man mëëdan. Ɛn tɔ̱rɔ kɛ dhɔl generation to generation. Kɛnɛ man nyamä dɔ̱ŋ a generation ɛ mëëdan ŋäc kɛ rɔ̱ ni jɔw. Mi tëëkɛ mi dhɔl kä man nyamä bɛ dee wee derɛ bɛ dhɔl mɛ ni ni nyamä ci ciek bɛ jɛ dieth. Ɛn ɔ bat cɛ gat garɛ cɛ ila lo̱ la rɔm ɛ. Okay, mi ci ciek gatdɛ mi cɛ wä kuɛɛr kɛ tɔŋ mi yɛ lɔ jiɛŋ gat gatdɛ yɛ lɔth ɛn kidɛ bɛ lɔ puɔ. Ɛnɔnɔ ɛ duundɛ lɔ puɔ bɛ ti diaal kɛ lɔ lat jɔɔdɛ hä. Wala ɛ gat ciek mu nyɔp hä, ayo ɛ diɛth ɛn gatdɛ a rɔamä. Ɛnɔ dɔ̱ŋ bɛ kɛn cieŋ ciek nyɔm mɛ lɔ wä rɔ. Kɛn yɛn ɛn bɛ duundɛ käp bɛ wä puɔ bɛ duundɛ bɛ rɔm bɛ moc kɛ kuän. Cɛ gat gatdɛ cɛ ilɔk. Lakin lɔ ciek gatdɛ. Ta̱a̱ mɔ ci wut cɛ lɛ la kuɛ in buɔl ɛlɔ̱ŋ la guiy in kuän in ba cam kɛn mulak. Ɛ jɛ lat wut ɛn ɛmɔ kɛ mi dɔ̱ŋ tɛkɛ yaŋ mi ci bath ci ciek dee wä bɛ wä go̱r yaŋ. Mi tɛkɛ kam mi jɔp kɛ piny dee wut derɛ jɔp piny. Tɔrɔ kɛ kɛ lät wut ɛ lakin lät cieŋ di diaal ɛ tɔ̱ bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nyaamɔ cɛ ben cäŋ jälɛ kɛ gaat nyiman. Nyaamɔ tɛkɛ gaat man cɔn kɛ raar ɛ wut ti cäŋ. Nyaamɔ te maar te cäŋ maar bä bɛ te ni mi tɔt mi dɔ̱ŋ bɛ gat nyaadɛ ci nyi nyaadɛ la jiök ɛ leni ɛ kɛnɔ mi nɔmɔ ca lat ɛ duny cieŋ kɛ liw. Ɛnɔ tɔrɔ ci wut cɛ bi focus ɛlɔ̱ŋ kɛ ti kɔn dɔ̱ŋ lat kɛ thok duëël. Nɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ thilɛ thok duëël kɛnɛ thok luaak. Sitting room du kɛnɛ kitchen ɛ matter of 2 centimeter inɛ kɛ jal. Dɔ̱ŋ dee kɛ la ka̱a̱thdan diɔ̱k bi cop kä kitchen. Kä thok luaak mëëdan dɔ̱ŋ deri ɛ jäl ɛ määth ɛ bɛ lɛ tɛk kal mi lɛp i̱ bä. Kä ɣöö bi kulɛ wä thok luaak. Lakin ɛmɛ cuanɛ jɛ no̱o̱ŋ thul lueeni. Kɛ ɣöö ɛ duel kɛl mi te na thi̱n kɛ ɣöö te na rɛw. Thilɛ man cuadɛ mi lo̱w ni gaat kɛ cäŋ. Thilɛ man thudɛ mi lo̱w ni jɛ cäŋ a ciäk. Thilɛ gaat nyiman ti cɛ no̱o̱ŋ. Ti dɔ̱ŋ dee luäk. Ɛ jɛn ji̱n la man dɔ̱ŋ ganɔ. Ni kui̱ni da̱ŋ rɛw. Kɛ ɣöö sometime mi yɔɔ ciek bä mi dɔ̱ŋ tɛkɛ gaat da̱ŋ rɛw nyam mi duŋ tit. Bi man ala ciɛ mani bikɛ interfere kä lacdɛ ba gaat kɛ ti tiɛni tɔ̱ rɔɔdɛ gal kä ɣöö bɛ nyin dhɔaarɛ bɛ kä la̱t ba kä naŋ ciɛ mani. Bɛ la wee guili kɛ kä ɣöö mi cɛ gaat kɛ mi cɛ kä tim ɛnɔ mɔ bä ɛ helpful. Kɛ ɣöö thilɛ la̱t gaat mi lɛn ɛ la la̱t. Ɛn guɔ̱r kua̱n kɛnɛ ɣöö bɛ kua̱n thal kɛ ɣöö bɛ do̱r yiëë kɛ ɣöö bɛ bieyni wut ɛ la cä kɛ dee lɛ nyan ɛ tɔ̱ rɔ̱ kɛ ɣöö kɛ lät ɛ pual pual. Okay, kä kɔn mäni ti ruac kɛ. Thilɛ mi cɔal i̱ muk thum mi lo̱w ni jɛ ɣä. Thilɛ jɛn. Thilɛ mi cɔal i̱ gar man cuɔt ciɛ nya man cuɔt mi lo̱w ni jɛ ɣä. Thilɛ jɛn. Thilɛ nyɛ nyumuɔɔr ciɛ nyɛ dämuɔɔr mi cia ben cieŋ kɛɛl mi dɔ̱ŋ. Päli ni jɛ ci ciɛ maari dee lät ci gaat ciɛ maari dee lät kä lät puɔ̱nydä. Thilɛ jɛn. Ji̱n wut ɛ jɛn ji̱n la gatdä. Ɛn da̱a̱n ɛ la gat ciɛ man ni ciɛ wä mɔ. Ɛ jɛn ji̱ la man dɔ̱ŋ ganɔ. Ɛ jɛn ji̱ la waydiɛn ɛ gaat. Ɛ jɛn ji̱n la man dɔ̱ŋdiɛn kui̱ muɔɔr kui̱ mɛ kä gaat. Ɛnɔ ɛ kɛn yɛn da̱a̱ rɛw. Mi ci ram kɛl mi cɛ wä lät bi ram kɛl bɛ lɔ responsible. Kɛ jɛn kitchen kɛ kɛn gaat kɛ everything. Okay? Kɛ ɣöö ci ram mɔ cɛ wä lät kɛ ɣöö bɛ kulɛ tɛm wɛ nööŋ cäŋ. Kɛ ɣöö wee mɛ thilɛ ɣöö nɛnɛ i̱ bi wut i̱ bɛ yio̱w bɛ kɛ wä la̱t i̱ bi ciek i̱ bɛ lɔc nyuur kɛ gaat thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö yio̱w wut i̱ cikɛ bi ro̱ŋ ti cam kɛ gaat kɛ duel inan in juɔ̱rkɛ kɛ thor biɛl ti piɛk kɛ ja̱a̱th kɛ kɛn den i̱ thor biɛl i̱ diaal ti kɔn la cɔal i̱ insurance ni kɛ ŋuni cikɛ dee mɛ ro̱ŋ kɛ la̱t ram kɛl ɛ yäŋ ni in ɛ lät 24/7 dee li̱w ni jɛn gua̱a̱th la̱t ram mɔ. Ɛ ji̱n ɣöö bia manac. Ka mi nanɛ dɔ̱ŋ ti lät bɛ lɛ lɔ lɔ̱ŋ cäŋ kɛ gaat. I̱ yɔ mi ci ben bi lɛ bä duɔth cäŋ kɛ gaat bɛ wä lät. Ɛ ji̱n tëk nan dɔ̱ŋ te na thi̱n. Cu rɔɔdu lɛl i̱ tëk ɣöö nɛnɛ mëë dan wuni ya gaat ɛ room kɛ kɛn ci raan gat dee gɛɛr cɛ dee wä kä kitchen ci. Ɛŋa bi kulɛ ɛŋa bikɛ la̱t ɔ mi ci ciekdu mi cɛ tɛ̈ wanɛ kɛ ɣöö ciek cɛ lo̱ŋ ni lätni diɛn. Kä cɛ jiöni ji̱ lätni kɛ bä nyuuri bä ciötdä ka̱n thiee thilɛ. Okay, ci jiɛn ni jɛn. Tɛ rɔ liɛŋ nɛ kɛ gɔaa. Okay. Ala ɣöö thilɛ lay mi rial mi bi wä jiäk go̱lä. Ɛ cäŋ ciɛ päl ɛ ciek la jiö ji̱ käp gatdɔ. Kä jiö ji̱ nɛnɛ gat ma rɔ moc gatdu kɛ cak ŋäni ta̱a̱ lätdɔ. Ɛnɔ ŋot ɛ ciek bi wä nööŋ ɛ jɛn the same language. Ɛ bäny duel. Ɛ jɛn bi wä nyɔ jiäk ɛ jɛ mi ciɛ däp gat. Okay, kɛ ɣöö wuni gua̱a̱th ɛnan ɛ ken yɛn tɛ gat yɛn raan. Hey, no one thil good. Ɛ gat kulɛ ben thi̱thi̱n. Ɛ lät ŋuan gat där ɣɔ̱diɛn kulɛ ben in buɔl. Ku la̱a̱p lɛ ben da̱a̱k ɛ määth lɛni gi̱i̱k gatdu la ki̱i̱thi kä lɛni gatdu la ku moc kɛ ɣa̱a̱k. Bɛ tekɛ jiɛl ɣän kɛ puɔ̱ny gat ɛmɛ naan in dieth ni jɛ. Riek ɣän di̱i̱t i̱ ci kɔn kulɛ jɛ. Ala ɣöö nhɔk ji̱. Ni gua̱a̱th ɛnan ɛ kin gat ni nööŋ. Mi ci gat nööŋ bɛ bi guiy ni ji̱ yuɔ̱t too much. Bɛ i̱ cu guiy in kiɛp in pay i̱ nööŋ gat ni ɛn täämɛ mi dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ increase. Dɔ̱ŋ yɛ i̱ kɔp i̱ yin pay dap dhok i̱ mashallah. Ciɛ dɔ̱ŋ yɛ i̱ lɛ guiy ilɛ ta̱a̱du ci yɛn ta̱a̱ ɛ dan ɛ nɛɛn ɛ ji̱. Wä nyin wä in koth ni kɛ mi kua̱r rɔ̱diɛn tiey wi̱i̱ dɔ̱ŋ ɛ dha̱a̱du kɛ nööŋ ɛ gaat. Kɛ guiy rɔɔdɛ thilɛ mi kui̱ ɣa̱a̱m puɔ̱nydɛ mashallah. Bɛ wä guiy ni nyam mi tekɛ mashallah bɔdi mi ken wä kä jɛn through life mɔ mi yom wee nyɔn nɔŋ bɛ pi nyɔn rɔny tuɔ̱ɔ̱k. Gari liŋ bia go̱rɔ. Thilɛ cieŋ mi ŋuɔl kɛ ŋa̱th mänɛ kɛn the same. Ɛn ni duuni mi lɔ wä te ji̱ laŋ ni jɛ. Bi nyuur kɛ jɛ. Ɛmɛni mi ji̱ di̱t ɛ bi wä nööŋ nɛɛni ruam kɛ man ɛ gɔaa kuɛ gulo wi̱i̱ ŋɛ wä tɛm ni aman thilɛ ti carä ɔ. Mi wi̱i̱ wä nööŋ wä bä te ti carä kɛ wä bɛ bä da̱a̱m ni ji̱ gaat bɛ bä la̱t ni ni ɛ lät gaanku bɛ ben te kä kitchen thäni jɛn bɛ ɛn ti diaal tɛ kɔn te la tɛ te ni ɛn kä computer ɛ car ni wä bɛ makeup rɛ la̱th bɛ mi̱em kɛ car bɛ yio̱o̱k kɛ wä la̱t bɛ kuän bɛ jiɛc ɛ tuaak. Cä kɛ bä bɛ jiɛth ɣɔr bɛ ŋuɔ lɔthɛ. La ɛ mänkun mi na dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ. Cuarɛ mänkun päl. Walay ŋän wun mi a gar wi̱c. Tɔrɔ cakɛ dee lat. Ni gua̱a̱r känɛ kɛ ma lat mɛn ni gua̱a̱r dɔ̱ŋ guur känɛ kɛ ma lat kɛ tɛkɛ lat luakɛ ci luakɛ in ciek cäŋ mëëdan. Okay, tɔrɔ ŋän bä kɛ la̱r yɛ kä yɛn i̱ diaal kɔn la wä yɛn. Walay green tɔn ci ruac ci ɛ päl. Tämɛ ji̱n ci la ruac kä kɛn ti diaal ɛ tuɔɔk ti ŋän la ruac. Ɛ jɛn ɣöö mi ci pec mi ci ɛ polo kä ci ben kɛ dhɔmänä biɛ kulɛ ŋa̱c di ɣöö ŋän la ruacä. Bä yu ben kɛ dhɔmänä mɛ naan dɔ̱ŋ lɔr kɛ ŋa̱c ciek ɛmɛ ruacä tämɛ. Ji̱n puɔ̱nyni mi go̱o̱ri ɣöö nɛnɛ tɛk ti bi la liŋ kä ti la lat kɛ green tɔn ti. Go̱rɛ kɔn nɛnɛ page bi a follow. Ci bi la guiy ni ŋä kä Facebook di̱i̱t bi ŋä ku la wi̱i̱ jäkä message kɛ page. Tämɛ la wee ji̱n ci ruac päl kä kɛn ti diaal a lat kɛ ti diaal a lat kɛ ti ka ruac päl te ta̱thi̱n. Okay. Ta̱thi̱n. Ka ruac kan a päl la ruac all the time sometime. Ka pay dhiec kä ruaadɛ jɛn ɛmɛ ka ruac kɔ ta̱a̱ kɛ ti ŋuan ni ca̱ŋ ŋɔŋ kɛ nyin tekä. Ciekɛ mëë ca lar yɛ ɣöö mi ti kɛ nyin ku ti ŋuan ti ci ben at wan a te ti ŋuan ti ca i̱ ŋɔŋ kɛ gua̱a̱m duŋ tit cuc la guiy. Cu ci te la cɔl thi̱n. Kɛ ɣöö bɛ wee lätdɛ muɔɔr bɛ guiy la ɣöö kui̱ ɛnɔ. Ŋänɛ yɛn ci raan i̱ jiɔ̱ɔ̱n ti diaal ci tuɔɔk nɛnɛ kɛ pay kɛl nɛn ti riaar rɔ̱diɛn go̱rä kä lɔ̱ŋ kä kɛn diaal kɛ tuk heavy kɛ ŋu kɛ ŋu. Ɛnɔnɔ cɛy-tan cɛ lät ɛlɔ̱ŋ ba cuɔ̱n ɔ cu cɛy-tan ciöörɛ nyin kä nyin kä tit mëëdan cä kɛ jɛ kɛ duɔ̱p cɛy-tan ɛ dee cɛy-tan kulɛ wee wuur ɛ kɔriɛn bɛ kɛ luɔc ɔ. No, ci ben i̱ time kɛ ɔ bikɛ tuɔɔk. And then bi gua̱a̱th bɛ lɛn i̱ ben bikɛ luny kä ŋa kɛn diaal. Okay. Ɛ jɛn na nɔŋ tuɔɔk nɔmɔ mi tëëkɛ mi dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kä ji̱. Ɛ tëëkɛ mi dɔ̱ŋ ci ŋɔ̱ŋ ŋäcni ɛ ɣöö ci Baibol ɛ lar ɛ ɣöö tëë gua̱a̱th kɛ ɣöö bi wiee, tëë gua̱a̱th kɛ ɣöö bi lɔcdu tɛɛk, tëëkɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö bi ti diaal bikɛ bɛy, tëë gua̱a̱th kɛ ɣöö bi ŋɔaani gɔw, tëë gua̱a̱th kɛ ɣöö bi ria̱ŋ bi nɛy diaal leny kɛ gua̱a̱m duŋ tin mi a yɛ ŋäc ɛ ɣöö ŋum wä ci Kuoth i̱ bi leth kɛ jɛn gua̱a̱m ci mucdu pɛn wi̱i̱du. Ti diaal tɔ̱ kɛ ti thi̱n. Ala nyir thil gua̱th ti ba kɔn naŋ thi̱n ji̱ nyiri diaal. Ji̱ nyiri diaal kɔn nyiɛr kɛ na kɛ rɛy lo̱cnikiɛn. Bi raan ɛn tɛ di mal. Iyɔn ni ɛn jiɛn. Ji̱ ram mɔ ji̱ lar mi a mi tɔt mi a guamɛ. Ala yiey ti jiɛ tɔt ti kut di raay kɛ nɛy ti kɔkiɛn ŋäcni ɛn i̱ gɔaa ɣöö nɛn thil guam bi wä thi̱n, you're not going forward forever. Bi te ni ɛn guamɔ. Bi nɛy tɔ la bä ba i̱ bi ji̱ ni ɛn guamɔ, bi nɛy tɔ ba i̱ ji̱ ni ɛn guamɔ kɛ ji̱n thilɛ ji̱ happiness kä ɣöö dee ram mi gɔaa dee ram mi, dee ram mi dɔ̱diɛn dee ram mi gɔaa dee ram ilɛ jiɛ dee ram ilɛ enjoy dee lɔcdɛ lɛ tɛɛth bi lɔcdu tɛɛth kɛ ram mɔ kɛɛl. Bi muɔc ni rɔɔdu kɛ yiey ti jiɛ tin ji̱n a min min tin ji̱n a min min ca ta̱a̱du ŋäc. Ɛnɔnɔ gui̱i̱ni na jiɛk ti diaal tɔ̱ loc kɛ kä ji̱. Thilɛ mi gɔaa mi bi a cip. Raan ɛ yɛn thiaga ɛ min i̱ ɣöö bɛ yo̱o̱ te rɛydu la yiey ti jiäk ti yi duɔl thi̱n. No. Ɛn nɔmɔ ku goro ɣam ni cɛy-tan muɔɔr puɔ̱nydu bɛ i̱ yo̱o̱ kɔp i̱ yo̱o̱ jal ɛ lueek lueek ca ta̱a̱du ŋäc. Wi̱c na lɛni thi̱n liŋ wi̱c yɔ̱ɔ̱ŋ jiɔ. Rɛy ro̱o̱l mi ti kɛ kɛn i̱ diaal i̱ te na gɔ̱ɔ̱n ro̱o̱l mi ti na kɛ thäni liŋ. Mi ken i̱ wä lät bi thäni liŋ bɛ i̱ support. Ɛ jiɛn tëë ti na thil thil ram wä riäŋ. Mi ci wä lät ba ti tɔɔr la kam kɛ yi̱ thäni liŋ ba kɛ ŋuiny. Bi thabai kɛ kɛn nyin lat bi tɔrɔ. Kä lat kɛ wa inɛ mɛ thil ram mi kap jɛ kɛɛliw. Ɛn ni raan jiɛ mi tɔɔdɛ jiɛ ŋa mi tɔɔdɛ jiɛ da̱a̱kɛ ni kɛ kɛn kɛ wa inɛ mɛ ni pua̱nykiɛn. La yɛ ba suffering thil ram mi riäŋ. Mi luäŋ inyinɛ ku kɛ car cɛ mi ni ɣöö i̱ ji̱ riäŋ. Ɛ yɛn nɛy ti a näk yɛ rɔɔdun kɛ nyir inaath ni bi raan nɛn jälɛ kɛ thor bilɛ mi gɔaa biɛ nɛn dɔlɛ tok. Ŋäcni ɛn i̱ gɔaa cɛ cu cɛ suffering kɛ go̱o̱rɛ ɛn thor bilɛ nɔmɔ. Okay. Ciɛ ɣöö ɛ riäŋ go̱o̱rɛ ni jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi lɛlɛ ni jɛ mäth a bi Kuoth ɛlɛ wä luath in kɛ ɣöö Kuoth cɛ i̱ bi bɛ moc baaŋ ɛ ken wä lät. Okay. Biɛ wä kɔn lat bɛ puɔ̱nydu kulɛ wä jakä puɔl bɛ kulɛ wä ka̱m ji̱ min go̱o̱ri kɛ ɣöö cɛ wee thiecni. I̱ bä yɛ ka̱m ji̱ känɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ tɔ̱ɔ̱cni taarɛ rɛy duëël i̱ bi ŋä thiec i̱ gua̱ndɔɔŋ ŋä lɛp window dä bi ŋä yuɔr mi go̱o̱rä. Forget about it. Ɛn tɔ̱rɔ dee kɔn ɛ pal ɛn gat nyam mi thier kɛ pal ɛn gol. Ɛnɔnɔ kän yɛn nɛ thilɛ yɛn ɔmɔ bi pal kä ɔ puɔ̱nydä a pɔl. Ɛn ɔ bä nyin kä bä kɛ ɔ lat. That is a jɛn prayer. La tuanyɛ like kɛ bi Facebook kɛ kulɛ ŋa̱c yɛn nɛ ti guiy tɔ gɔaa ɛ mi lat kɛ kɛ yɛ. Ɛ jɛn ku yɛl ti guiy. Kä mi bi bɛ liŋ ni ɔ a tuɔɔri liŋ wu lat kɛ ɔ ŋän kä ciöwdä ni green tɔ la ciöw jɛ la kuëth thin. Mi tëëkɛ mi lo̱k ɛ tɛm mi go̱o̱ri ɣöö bä loc mi jiɛ. Bä wä kä page dä, bä wä kä Facebook dä la my personal Facebook ni nyɛ muɔ̱n bä ruac thin. Lakin Facebook mɛ ɛ dundun. Okay? Mi ci ŋä nɛn cuc la guiy i̱ ɣöö dɔ̱ŋ tëë mi niɛw dɔ̱ŋ bä bɛ lat. No, ba bɛ com ni yɛ kä ɣöö buɔ̱mɛ. Cua rɔ̱dun jakä weekend ti diaal ti lat kɛ ni kɛ. Mɛni thɔr biɛl ti ta̱a̱ kɛ ni kɛ kɛ tet. Okay? Läni ji̱n. Okay? Läni pa̱ny kä cäri kɛ ɣöö ŋän mi latdä ɣöö lo̱ŋ bä lɛl mi latdä ɣöö. Ɛnɔnɔ. Cu wuɔr ji̱n kɔaar inɛɛni kɔ̱kiɛn i̱ jak ilɔc nɛɛni kɔ̱kiɛn kä tɛth kä yourself kä ni thɔthɔr waŋdu ni kam raar ɛ jɛn tiek in te nɛy thi̱n i̱ kɛ pek ɛ ben nɛy. Kä raar rɔɔdɛ ni lät kä duël ɛ yäŋɛ ni cieŋ mi cɔal i̱ dhɔr thil i̱ yɛn. Tiek ɛ wi̱c jur ɛ jak ilɔc nɛɛni kɔ̱kiɛn kä tɛth. I̱ yɔm i̱ ci tɛth lɔcdiɛn kulɛ ciek kä bi cuɔ̱ŋ bikɛ cua ji̱ tɛɛr bi raar rɔ la jiɛc la guiy ji̱ jiäk ciek tɛm i̱ yɛ mi lät kä ji̱ kä tɛm i̱ ci lät kä jɛ. Mi ŋäc Kuoth ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ mucdu mi bi wä jiec cieŋ kuäär Kuɔth jiɛn thil muc mi cɛ la̱t kɛ kui̱ nɛɛni kɔ. Okay? Näk ni rɔɔdɛ kɛ gak ala wä mucdɛ yɛ kam ni yɛ muc nyiri. Ɛn ɛ muc tilä kɛ muc gaak. Gui̱ni ɛn kɛ thär wek ni kɛ nɛnɛ ti ni ɛ ta̱a̱m ɛ di̱t ni yɛ tok dee mɛ dɔl ɛ yɛn dɔl ɛ tok ɛ wäl kɛ liw. Ɛ nɛy tɔ mi ca wä guɛy kɛ kɛ. Kä kɛ nɛy ti kɔn la bun ani thi̱n kɛ wä kɛ yiëë ti jiɛt la guɛy kɛ jɛ dɔ̱ŋ ba kɛ ku riaw dɔɔr kɛ wä lat kɛ kɛ kä ti gɔw. Kua kui̱ni ɛ wä piɛth kɛ ni kɛ. Piɛth kɛ ti kɛ mi tëë yiëë ti ji̱ ti ci nɛɛni dɔ̱ŋ cɛ yɔ̱ŋ a yio̱w rɔɔdɛ thiëëk kɛ jɛ da̱ŋ ji̱ wi̱cdɛ jiääk. Ba ku lät kä mi gɔaa ku piɛth ni kɛ. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö tëë mɔ cɛ mi gɔaa cɛ yɛ nɛnɔ cɛ yɛ car ɣöö tëë mi gɔaa mi ci kɔn lät kä jɛ mëëdan. Ɛ riɛw mi di̱i̱t pi̱th ni rɔɔdɛ juɔ̱t ti ji̱ riɛk a puɔ̱k mi lɔɔcdɛ. Bɛ yuak ɛn jua̱t ɛmɛ bɛ cua lɔw ni bɛ yuak guiy riɛm mi ya guiy jiɛk ɔ ni tɔŋ ɛn do̱l kɛ ni ha̱ny tɛn ni bɛ yuak diɛw ni rɔ. Ji̱n mi ci rɔ luäŋ kɛ muɔc bi̱i̱n ti gɔw. Bi rɔ wä diɛw kɛ lëŋ wä kä jiɛn dueelu. Kä mi ci rɔ luäŋ kɛ wä bi ruac kɛ na bi tok dɔl bi na lɛ jiɔ tɛɛdi yɛn wee ti ni cie maari maalɛ. Ayo lɛ alɛ. Do you think ɛ lɔc gɔaa mɔ mi thilɛ jɛ kɛ ji̱ bi lɔc ram mi gɔaa mɔ bi ɛ wä naŋ kä jɛ? Nothing. Cuɔm na rɔɔdan wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ lät kɔn ni ti tëk kä ti diaal lät kɔn kɛ ti banɛ kɛ wä jek. Ɛn ni ram mi ku rɔɔdɛ sacrifice ikɛ ɣöö bɛ na lät ikä. Ciɛ dɔɔr kä jɛ kä ciɛ nyuan kɛ muc ti bɛ wä jɛ. Kuɛ rial i̱ muc kɛ kä la ɣöö kuur ni muc kɛ ciek mi la kuur luɔn mi ci rɔɔdɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ loc gɔɔyä. That's it. Kuur ni muc kɛ ji̱ ram mi ti kɛ lɔc ciɛŋ mi gɔaa ti kɛ lɔc nhöök kä nath. Ɛn duel ɛ gäär ni nu. Cuɔ̱ŋ ɛ ji̱ kuur ilip ɔ ba. Hello. How are you? Biare. Hi. Biare, mä thakä live. Aran kä bɛ live video nya baŋ ɛ dee pa. Cieŋ ji̱ ram kɛ car kɛ tɛ ji̱ kuur kɛ ji̱ läni. Bi wä lo̱ ben kɛ dhämändu. Jɛn ran dɔ̱ŋ tuɔɔk bia duel amäth bia kɛ rɛy duel bia wä pär raar kɛ kitchen. That's it. Thakä kɛ green tɔ la ciök ga̱a̱c ɛ bap. Ɛ jɛn ran dɔ̱ŋ tuɔɔk malɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ Elizabeth Nyayual cɛ ner kɛ malɛ nyam mi gɔaa. Pal Nyabiɛl malɛ. Jimɛ ɛ ner kɛ malɛ Jimo. A cɔl nɛ nɔnɛ Jimɛ. Ɔ rɔ bekɛ ket tony. Te di nyɛ wec di cɛ ner kɛ malɛ. Ɛ jɛn na dɔŋ tuɔɔk nɔmɔ ŋänɛ kɛn kɔn dɔŋ go̱r wä ba lat wanɛ cɛ i̱ jiɔ cä luɔc kä politic. Tämɛ mi cä ben kɛ wä ba yɛ bi com kɛ wä yɛn lat rɔɔdun kä ciek ɛ yɛn ŋuɛni lat rɔɔd kä. Ɛ yɛ lanɛ mɛ yɛn ɛ ŋän dhol mɔ ca dee nhɔ kɛ jɛn ca gar. Ɛnɔnɔ ɛŋu lɛl gar ɛ gar tekɛ nhial guam i̱ bi go̱r mi te lɔcdɛ bi go̱r ɣöö ciɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ bi go̱r ɣöö wun mi luäŋ nyin kɛ kɛ län. Cia rɔ̱dun ka̱m ciaŋ mi jiääk gäri ɛ duŋ gua̱ndɔɔŋdan thilɛ mi yärä. Ɛn ni ram mi tekɛ gaar leny ram mi thil gaar mi dɔŋ dhɔɔlä mɛni. Cɛ la dɔaŋ. Okay. Nɔmɔ jiɛn na dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ yɛn nɛy tin kɔn in dɔ̱ŋ la wä raan nɛnɛ. Ŋa mɛ nhɔk ŋa läŋ lakin ya dee mɛ nhɔk kɛ kɛn ga̱r kɛ tɔrɔ ga̱r thil mi yar kɛ kɛ. Kä thil ɛ wun mi a ga̱r mi dap gat mi ca ga̱r. Ɛ ji̱n ɣöö dhämän ɛ mëëdan cɛ ga̱r ɛ tɔ̱ cɛ kɛ wecɛ but ŋot ɛ wur mi bum mi luäŋ nyin kɛ kɛ läni. Ciɛ mäth kɔŋ ɛ wur mi gɔaa. Okay. Ɛ ji̱ kuɛɛn ɛ nyimaar. Bɛ yi wä rɔm kɛ tɛth lɔaac, bɛ yi rɔm kɛ ciaŋ thiɛkä, bɛ yi rɔm kɛ ciaŋ luthä. Tɛkɛ ji̱ ga̱a̱ri ti ca rɛɛk liŋ ɛ gɔaa bi raan nɛn tɛk ga̱a̱r diaal kɛ di lɔ kɛ di ruɛ lɔk mi ceri kɛ mi̱em kä ti ri̱i̱. Ka ga̱a̱r kɛ kɛ ley di̱t lät rɔɔdɛ kä. Biɛ nɛn tɛk wäŋ di bo̱o̱ri nɛn ɛ ti̱i̱dɛ gɔaa wä wun mi gɔaa wut mi bɛ yi rɔm. Okay, ɛ ji̱n wä dhämän ɛ mëëdan ca naŋ kɛ wi̱c ga̱a̱dɛ kɛ ɣöö ɛn gärit sometime. Ca päli kɛ dhämända ala ri̱c ni kɔ ti ri thil kɛ ga̱a̱r. Okay, ni kɛ dhämända ɣöö ba na ga̱r ya kä ben jiɛ tɔrɔ thilɛ mi luɔt kɛ kɛn. Ca kɛ ben päl ɛ gua̱a̱r kɔ mëëdan. Okay. Lakin mi ca i̱ wä tiath ɛ mäthni ku ko̱ te nɛy ti ciɛ gua̱ran lar jɛ wä ɣöö i̱ ji̱ wa ga̱r lar raan kɛn ɛ mäthni kɛ. Tin kɔn ya nhɔ ko̱ la guic kɛ rɔ̱diɛn ɣöö mi wa i̱ ga̱r ba i̱ kumay. Okay. Ca i̱ bi lɔ ku wä duel gɔ̱rä tin ɛmɛnɛ te nɛy ti lo̱k ni duel gɔ̱rä ko̱ ba kɛ ga̱r. Okay. Tëë ram mi la jiök jiök ɣän cɛ bi ben duel gɔ̱rä kɛ ɣöö go̱rä ba ŋa̱r. Mëëdan ɛ cä gat dämaar kɛnɛ gat nyimaar kɛ dämaar. Mëë cä kɛ cɔl gat gua̱l in diaal cä kɛ cɔl cä kɛ jiök dhɔɔlä bia ben gɔ̱r. Bia kä Kakuma bia rɔ̱dun bɛ gör kanɛ bia ben gɔ̱r. Ɛnɔ cä warɛgak mɔ cä ja̱k kɛn dhɔɔl da̱ŋ 11 diaal da̱ŋ 12 cä kɛ cɔl kulu. Cä päli ti tiɛɛnikiɛn kɛ cin kɛ go̱r ɣöö bikɛ bi guiy la rɛɛni kɛ thil cieŋ mi no̱o̱ŋ ni kɛ kɛ. Cu tha̱a̱ŋkiɛn alo cua wee nɔ. Kɔn yɛn ɛ go̱r ɣöö bi nɛy gɔ̱r go̱n ɛn ɣöö ba ga̱r ba nɛy ga̱r. Cua dämaar ga̱r kɛ kɛ kɛl känɛ ben duel gɔ̱rä. In tämɛ kuɛl a ruac ala ɣöö i̱ der ɛŋa blame. Ram ɛ dan ɛ cä jiö ji̱ ba bɛ moc rɔɔdu kɛ knowledge. Bi rɔɔdu bɛ rɔm ala ji̱n. Ɛnɔnɔ cɛ kään cɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ ro̱o̱m i̱ kuɛl i̱ kuɛŋä lɛ wä blame, kuɛŋä lɛ wä blame kɛ lɛ ŋu. Cɛ jiö berɛ ji̱ ba ben, berɛ bi ben gɔ̱a̱r. Bi rɔɔdu wä rɔm kɛ romdu dɔ̱ŋ bi Kuoth lo̱c bi tekɛ kat UN ɛ warɛgak bä ja̱a̱k wala rɛy nɛy diaal. Dɔ̱ŋ bi te baŋ bi rɔɔdu bɛ rɔm cä na cä bi dɔ̱ŋ kɛ rom naath bä la̱t ni duel gɔ̱rä naath mi ŋuɔ̱n a kuec cɛ lo̱. Okay. Mëë cɛ lo̱ ca ga̱r ca komac cɛ kuɛɛn. Tämɛ i̱ yɔɔ mi ca mi ciɛ ku bɛ ŋa̱c ɣöö gäri i̱ kɛnɛ rom ma i̱ thilɛ luɔt bi kulɛ ben wee bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bi blame. Kä ɛ ji̱n ɛmɛ ran ɛ ku rɔɔdu mɛ thap kɛ ɣöö ca i̱ lak kɛ thabuny kä ɣöö nɛnɛ ji̱n di rɔɔdu wä gɔ̱rä kä di wä ca̱r kä ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi di lät kä rɔɔdu. Anɔnɔ ciɛ lo̱. Ci gua̱a̱th ɛ danɛ dɔ̱ŋ dee la gua̱a̱th duel gɔ̱rä ciɛ wä duee mac. Ci gua̱a̱th ɛ nanɛ dɔ̱ŋ dee la gua̱a̱th ɣöö nɛnɛ di rɔɔdu go̱o̱r la̱t ciɛ kuɛn ciek. Ɛn tämɛ mi ci ŋɔaani ku bɛ bɛy together ci duee mac ku thil. Ci ciek ku ben kɛnɛ gaat bi ŋa kulɛ bɛ ben. Kä ci lɛ go̱r bä ɣöö bi lɛ la raarɛ cieŋ mi ko̱k ko̱k. Ɛ ji̱n i̱ bi la raarɛ a muk bi gɔ̱a̱r kul bä tuɔɔk kɛ gaat kɛ kɛɛl. Ŋa bi la responsible kɛ gaat ku? Nɔmɔ bä kɛ cär i̱ jiɛ. Kä yɛn nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ la ter yɛn nɛy tɛr kɛ kɛn dup ti cär kɛ tɔr. Ji̱ la kɔn rɔɔdu luk. Bi rɔɔdu kɔn luk kä ɣöö nɛnɛ ŋän in tämɛ mi naan in dɔ̱ŋ bä gak kɛ jɛ ram mɔ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋda ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ram mɔ. Ram mɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ciɛ bi päl. Mi wee wä gaak kɛ ji̱ kä ŋäcɛ rɔɔdɛ ɣöö tɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ min gaak kɛ ji̱ ɣöö cɛ bi loc kä ji̱. Bi dhil te ni yɛn baaŋ kɛ ɣöö ji̱n thilɛ mi liti kä jɛ kulɛ go̱o̱ri duundɛ. Ram mi go̱o̱ri ni duundɛ ni ciaŋ bi wee gääk jɛ gaak kä nɔmɔ ciɛ kui̱ ŋɔaani. Ram mi limi ni jɛ la pɛli ni jɛ kɛ ɣöö bi nyin kɛ kulɛ jɛ. Mi wee ji̱n ci pɛli moc rɔɔdu kɛ gɔ̱k tɛ ŋu kɛ gɔ̱k ku kä cia lɛ te kɛɛl. Bɛ i̱ ɣöö päl alone. Kɛ ɣöö guiy ji̱ thil mi te puɔ̱nydu. Ji̱n ŋuɛt bi rɔɔdu rɔm kɛ wɛydu mi go̱o̱ri wä bi rɔɔdu rɔm jɛ bɛ i̱ päl aŋi̱ny. Ɛn ɛ luuthdu. Kä mi ruacni ji̱n kɛ jɛ gɔaa la jiön i̱ nyama tëë diaal ɛ kɔn kɛ ti ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ dueer kä lakin ba ŋulɛ. Ŋuani ji̱ kɛ rɔɔdiɛn bɛ nuɛn ɛn tämɛ a rɔɔdɛ kuan aŋ kä yiër ɣet kɛ ɣöö bɛ kulɛ tɛm mɔ wa luɔ̱ŋ kɛ ɣöö ti diaal te ca kɛ la lat kɛ galam. Dee ji̱ support. Kɛ ɣöö ruacdu gɔaa cu muc ji̱n i̱ bi ŋɛɛny kɛ nyin nɛɛni kɔ̱kiɛn i̱. Ŋɛɛnydu nɔmɔ gɔaa i̱ yɛn ni cɛn bi luɔ̱k. Ɛ jɛn ɛn an dɔ̱ŋ dee la̱r yɛn nɔmɔ mi thiec ni duɔ̱ɔ̱r kä raan thiec kɛ lɔc mi gɔaa cu i̱ thiec ji̱ kɛ tɛɛkɛ mi bɛli kä jɛ. No, ca yɛ dap wanɔ kɛɛl mëëdan. Rɔm ram rɔɔdɛ kɛ romdɛ ciek mi rɔm rɔɔdɛ thilɛ mi go̱o̱rɛ kä ji̱. Ɛ mɛni ji̱n bä rɔm rɔɔdu ciek rom nan dɔ̱ŋ rɔm rɔ. Ɛ ji̱n thiek nan dɔ̱ŋ tuɔɔ mal a kua konɛ ŋi̱i̱c ɛ bi rɔɔdu lät kä dhɔr bi ŋak rɔ lät kä ciëndɛ wä kɛ yɛn gaat ŋu. Cia ɛ kui̱c bia wee nan dɔ̱ŋ kui̱ yɛn dhɔru naŋ ɛ jɛ bɛ ŋuɔt bä kɛ rul i̱ ciëndun bikɛ ŋuɔt tekɛ ni thi̱n. Lakin mi wi̱i̱ rɔɔdu lɛl i̱ tekɛ ɣöö nyiiri ni na ɣä kɛ ɣöö ŋuci na rɔ luäŋ ɣɔ̱ inɛy diaal a useless la use cɛ rɔ bi luäŋ. Ciɛ rac ɛnɔ mi cä gɔaa. Cuarɛ na nyiir kɛ nyin kɛn ti ri̱i̱t kɛ ti lat kɛ ni kɛ bɛc. Ti la thom nɛy kɛ ti kɛ ti la duɔth ni kɛ rɛy macakɛli. Mi cikɛ kulɛ duɔth. Dɔ̱ŋ diri yɛ carɛ ɣöö nɛnɛ bi la päl yɛ macakɛli guic yi la ɣöö nɛnɛ biɛ la ɣɔ̱ ɣɔaa nhiam kɛ pay ci ben.